Значит, 26 апреля прошла сессия Ассамблеи народов Казахстана, где наш президент ко всему народу, гражданам Республики Казахстан, всем этнокультурным объединениям обратился с лозунгом, что Казахстан – большая страна и единая семья. Поэтому, претворяя это в жизнь, мы, этнокультурное объединение курдов Алматинской области, решили провести это мероприятие, куда пригласили все этнокультурные объединения Алматинской области и города Алматы пригласили. Кроме этого, пригласили ученых сюда, пригласили, значит, депутатов районных Раз, раз, два, три. и общественность Раз, со всей раз. области. Это у нас Илийский район, Талгарский район и Bari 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 duware me bari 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 li bostanê bari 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 duware me bari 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 li Kurdistan bari. Раз, раз. Это что, максимальный микрофон? Evîna Memozîna şiyar bûna gelê jivan Binivîse Cegerxwîn Zimanê me pir şîrîn e wek evîna Memozîna şiyar bûna gelê jivan Binivîse Cegerxwîn Zimanê Kurdî zimanê me zimanê Kurdî hebûna me heta hebî li dinyayê ev zimanê dayika me Zimanê Kurdî zimanê me zimanê Kurdî hebûna me heta hebî li dinyayê ev zimanê dayika me. Canım canım. Hay hay. Ji Iraqê, ji Îranê, ji Helebê heta Şam, ji Amedê heta Wanê, Kurdî jinê Kurdistanê. Zimanê Kurdî zimanê me, zimanê Kurdî hebûna me, heta hebî li dinyayê, ev zimanê dayika me. Zimanê Kurdî zimanê me, zimanê Kurdî hebûna me, heta hebî li dinyayê, ev zimanê dayika me. Zimanê min pir şîrîn e wek evîna Memozîn e şiyar bûna gelê jivan binivîse Cegerxwîn. Zimanê Kurdî zimanê me, zimanê Kurdî hebûna me, heta hebî li dinyayê ev zimanê dayika me. Рустам, 5 минут. Her bijî. Ha. Canaki. Rizin bir hilati, devlami bir meydani. Hatin kubani, em berdan bir dilani. Ser saran ser bilenti, ser leki helbeti, bir hadi ser gobendi, şikritina şibe hekti. Demirtaş, demirtaş, suba tebxir evar baş. Ey demirtaş, demirtaş, suba tebxir evar baş. 10% barışı aş, diller olur baş baş. 10% barışı aş, diller olur baş baş. Canımızlar. Deme Hazo. Meydanan rengve dabu heddeman Ala biza zazalın servan pişti em kurdin Ey demirtaş demirtaş suba tebxir evar baş Ey demirtaş demirtaş suba tebxir evar baş. Çay Keko. Heye heye dayê ez gerîla me Welatê me heye heye Baho ez gerîla me Ez gerîla me Baho ez gerîla me Dayê ez gerîla me Hezarî serê jiyan me. Спасибо. Значит, я прошу вот от музыкантов левое крыло. Представители ассамблеи сидят и нашего акимата, район и местный акимат. Музыкантов. Садится Надир Каримович, потом князь Ибрагимович, Азиз Яевич и вместе с ними депутаты районного маслихата. Ахмед Мамедович здесь, Надо Азизович здесь. Но Чатуев Саид не мог приехать, поэтому уважительно у него причина. Правое крыло, садитесь, пожалуйста. Так, вот это место, пожалуйста, дети встали все. Мальчики, мальчики. Ты же тоже мальчик? Мальчики стали. Чуть-чуть подвиньтесь, пожалуйста. Я гостей возле вас посажу тоже. А я знаю, Саид в Астане. Чуть-чуть, одну скамейку оставь. Идите туда, к мамам, бабушкам, бегом. Все туда. Так, наши гости сюда проходим, пожалуйста. Елдинский район. Сюда идемте, пожалуйста. Верно, верно. Индийский, индийский, казахский. Там интервью дают, кстати. Так, наши ветераны где, аксакалы, совет старейшин где? Ну, сейчас Исраилович. Отдыхаем, танцуем, слушаем. Детей только держите, чтобы вот тут стаканами не бегали. Это не для эфира, я вам информацию даю. Итак, справа от меня сидит здесь Ассоциация курдов Казахстана сидит. С левой стороны от музыкантов сидят наши представители ассамблеи, сидят наши ветераны, сидят. Вот Мәдениет Астамгевич пришел. Зам акима Карасайского района, отдел внутренней политики здесь, депутаты районного маслихата здесь, вот Ахмед там наш сидит. Надуазиз, а вы где? Надуазиз, вы где? Там тоже? Все, хорошо. Вот так, все, хорошо, начинаем работать. Все, маэстро начали. Хорошо, все встали. Алтын аспаны, ақ даласы, ерліктің астаны, еліме қалашы, ержеткен ерлеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Қарсы алған уақытта мәңгілік досымдай, біз деген бақытқа, біз деген осындай. Құрметті қауым, құрметті қонақтар, құрметті қадірлі достар, бүгінгі үлкен мерекемізге қош келдіңіздер. Алла Тағала, Құдай осындай мереке жыл сайын көрсетсін, бізді жеткізсін жыл сайын осындай мерекелерге. Біздің бүгінгі мерекеміз біздің еліміз бір, Қазақстанның елі бір, біз бір ел, бір отбасы деп сол девизбен өткізіп жатырмыз. Біздің еліміз қай жерде болса да, қазақ елі, күрд елі, түрік елі, орыс елі, кім болса да бола берсін, біздің ауылда мысалы 13 ұлт бар. Сол 13 ұлт бір ел сияқты тұрмыз. Аллаға шүкір, арамызда ешнәрсе жоқ. И болмайды. Біз өз президентіміз саяси болып, өз біздің еліміз Алматы облысында, біздің Қазақстан Республикасында осындай тыныштық болып, бейбітшілік болып, ынтымақ, аманшылық болып, біздің еліміз аман болсын. Біздің күніміз осындай жақсы өтіп, мерекелерде тек қана біз бәріміз кездесейік. Біздің бүгін мерекемізде үлкен кісілер келіп, біздің бағана Руслан Алишанович айтқанды айтпақшы, біздің мерекемізге қосылып бізге отыр осында біздің ассамблеясын, біздің Қазақстан ассоциациясының президентін, почетный президенті, құрметті президент Надир Каримович Надиров отыр, академик Князь Мирзоев отыр, академик Азизияевич отыр, Алиев, Мамед Мажидович, біздің имам Али Сұлтан Бақзадович отыр, тағы өте көп құрметті адамдар келіп, біздің достарымыз, біздің қонақтарымыз, біздің әкімнің орынбасары осында отыр, біздің Райымбек округінің әкімінің орынбасары отыр, районның. Әкімшілік жұмысшылары отыр осында. Біздің мәдениет орталығының төрағалары отыр. Біздің профессор Халид Мамедович Гасанов аграр университетінің біздің ауылдың туған баласы соны отыр осында. Үлкен бәріңе Мәдениет Тастанбекович бәріңе айтамын қош келдіңіздер. Осындай аманшылық, осындай қуаныш күндер сізге Алла тағала көрсетсін. Енді мен қазір сіздің рұқсатпен сөзді берейін біздің аудандың әкімнің орынбасары Жаппаров Мақсұт Рамазановичқа беріп жатырмыз. Сосын соның қасына мен сіздің рұқсатыңызды сұраймын, соның қасына қоса біздің Мәдениет Тастанбековичті. Енді біздің Мәдениет Тастанбекович, келіңіз. Да. Енді Мәдениет Тастанбековичті біз бәріміз өз ауылдастар сияқты санап жатырмыз. Неге десеңіз өте құрметті адам, біздің үлкен ағамыз. Қош келдіңіздер, келіңіз. Gelê bira gelê xweş kongir serseran serçevan hatine îro meclîsa me ji bona yekîtiye miletê Kazaxistanê em ji re gişkan dibêjin serseran serçevan hatine mêvanê me kîk hatiye Melikşah Şah Murad gişkan re got lema jî ez dibêjim дорогие гости. Рад вас приветствовать сегодня на нашем мероприятии, посвященное обращению нашего президента на Ассамблее народов Казахстана 26 апреля этого года, текущего года. Казахстан большая семья, большая страна, большая семья. Курды – неотъемлемая часть народа Казахстана. Поэтому слово вам. Рахмет. Құрметті отандастар, құрметті қонақтар. Биыл біз тарихи тереңде жатқан тамырлы халық екенімізді баршаға әйгіледік. Ұлы далада ұлт атауымен мемлекеттік құрған бабалар рухына тағзым еттік. Жаңа Қазақстанның қалыптасуына негіз қалаған ата заңымызды ұлықтадық. Бақ берекеміздің ұйытқысы Қазақстан халқы ассамблеясының беделін биіктедік. Ардагерлерімізді ардақтап, ұлы жеңістің мән маңызын ұрпақтың санасына сіңірдік. Қазақстан үшінші ғарышкері көк жүзіне самғап мерейімізді өсірді. Саудамыз сапалы, тауарымыз тартымды болу үшін дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болдық. Былтырғы президент сайлауында бірлігі бар ел екенімізді тағы да дәлелдедік. Дорогие друзья, дорогие казахстанцы, во время союзов в Казахстан переселили сотни тысяч немцев, корейцев, греков, чеченцев. Большинство из них остались здесь навсегда, пустили корни. Здесь растут их потомки, представители нового поколения, которым предстоит продолжить строить будущее страны. В 2015 году по инициативе президента Республики Казахстан, лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева, в рамках празднования 20-летия юбилея Ассамблеи народа Казахстана 1 марта объявлен Днем благодарности Республики Казахстан. Казахстанская земля стала общим домом для десятка тысяч людей, представляющих различные этносы, которым в годы тоталитарного режима в силу обстоятельств пришлось испытать несправедливость, безвинно пострадать от массовых репрессий. Глубоко символично, что в те трудные времена казахский народ, протянув руку помощи нуждающимся, проявил высокую гуманность, милосердие и человеческое сострадание, подарил веру и надежду на будущее. И сегодня народ Казахстана един как в стремлении построить лучшее будущее, так и вместе преодолевать трудности и испытания жизни. Мы должны еще больше сплотиться и мобилизироваться вокруг задач сохранения и укрепления межконфессионального согласия, достижения под руководством главы государства новых высот, построения процветающей страны. Құрметті отандастар, арманымыз асқақ, мұратымыз биік. 2016 жылғы Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдық ұранымен ұлағатты істерге жол сілтеп, бірінші қаңтардан бастап 5 институттық реформаны жүзеге асыру бойынша 100 нақты қадам ұлт жоспарын орындаудың практикалық кезеңі басталды. Кемел келешекке бағыт болған елбасымыздың ұлт жоспары Қазақстанның бүгінгі мен болашағы үшін маңызды тапсырмаларды қамтитын жолдаулардың негізгі тетіктерін іске асыратын ғаламдық жоба. Дорогие друзья, дорогие казахстанцы, эстафету истории принимает 2016 год. Для нас этот год 25-летия независимости Казахстана. У всех казахстанцев одна общая мечта – сделать нашу родину одной из самых развитых стран мира. Пусть наш Казахстан крепнет. Пусть наш Казахстан крепнет счастьем и достатком каждой семьи. Пусть сбудутся все наши желания и надежды. Спасибо. Қымбатты Қарасай елі, жаңа тұрмыс тұрғындары, бүгін аудандарыңызда үлкен тарихқа ізі қалатын оқиға болып жатыр. Қазақ халқы қай уақытта болсын, қай жерде болсын, бірінші көршісін, туысын, келген қонақты сыйлайтын халық. Мен 70-жылы осы елге, осы ауылға келгенімде мына сол жақта отырған, алдыда отырған жастардың әкесі, олардың әкесінің мені қабылдап еді. Уақыт деген тез өтеді екен. Әкелерінің әкелері өмірден өтті. Қалған ақсақалдардың тобы мына сол жақта отырған, олар да аз. Бірақ қазақ еліне келген қандай халық болсын, өзінің анасы ретінде, отанын ретінде мәңгілік орын тапқан халқымыздың сүйікті азаматтарының бірі. Мен келгенден 20 жылдай осында қызмет жасап, кейіннен алысқа кетпей аудандық мына Каменкада қызмет жасаған кезімде бірде бір рет халықтың арасында сен анаусың, сен мынаусың деген сөзді естімеп едім. Әр уақытта қиыншылық болса бірге көтеріп, адамзат баласына қуанышына бірге қуанған іргелі үлкен тату елміз. Оған жағдай жасап отырған біздің еліміздің бүгінгі болашағы, ертеңгі келешекте арманы. Біз еш уақытта қазақ, орыс, күрд, түрік деп бөлмеген халықпыз. Әр уақытта қонақ деп сенеміз, төрге шығарамыз. Міне сондай халықтың, сондай азаматтардың қазір міне балалары отыр. Мүмкін есінде болар, болмас мына отырған орта буынды ағаларың, әкелерің әр уақытта қазақ жеріне, қазақ еліне ризашылығын білдіріп, әр уақытта жақсылығын айтады. Мен мына қазір Наурызбай ауданының азаматымын, бірақ жүрегімде, жүрген ізімде, басқан жолымда сіздермен бірге. Біз әр уақытта мына қаланың бір сүбелі ауданында болғандықтан өздеріңе сәлем беріп, біздің ауылдан өткенде, біздің жерімізден өткенде, мынау біздің еліміз, біздің ұрпағымыз, біздің азаматымыз деп сендердің түстеріңді көргенде, түрлеріңді көргенде қуаныш сезімі әр уақытта болып отырады. Осыдан 30 жыл бұрын осы ауылға түрік халқының дүниежүзілік үлкен азаматтары келген еді. Сол азаматтар келіп, тарихын айтқанда, олардың әдет ғұрыптарын көрсеткенде, олардың әні, жаңағы биін көргенде, бұл ұлы халықтың бірі екен, ұлы халықтың жаңағы әдемі, жаңағы ұрпағы бізде аман есен өтіп жатыр деген ниет білдіріп едік. Міне содан бері 30 жыл болыпты. Қазір ол кезде күрд халқы 48 миллион болса, қазір 56 миллионға жеткен екен. Алла тағала елге бейбіт өмір берсін, халқымызға, ұрпағымызға жақсылық берсін. Бүгінгі болып жатқан үлкен тойларын тойға ұлассын. Мына біздің азаматтарға, Русланға, мына Жәкеңе рахметімізді айтамыз. Осындай қасиетті істер көбейе берсін, халқымыз бақытты болсын, жүрген жеріміз әр уақытта ақ жол болсын. Рахмет. Рахмет. Ал маэстро. Базука бабам. Так, ну чем мы повеселимся? Нет? Сарғайған қарлығаштай, балапан сүргендей сүйгендей, Отбасыңды құрғайын қарлығаштай, балапан сүйгендей сүйгендей. Ай, бәрекелді! Ай, келесіңдер! Ай, ай! Түріктер, түріктер, қазақтар билейсі. Ессіз сонша сүйесің еміреніп, Оттай ыстық сезіммен ең аяулы, Өрнектейсің сәбидей мені келіп. Кіргеннен болып дүниеде, Көздеріңнен гүл болып гүлейін Лақеттай қорғайын ағаштай, Балапаны сүйгендей сүйейін бе? Кіргеннен мұң болып дүниеде, Көздеріңнен гүл болып гүлейін бе? Бақытты қорғайын ағаштай, Балапаны сүйгендей сүйейін бе? Бұл уақытты қорғайын ағаштай, Балапаны сүйгендей. Ай, бәрекелді! Ай, рахмет. Ой, жүріс, спасибо. Вот, там, вот Тамара Ханум, аплодисменты ей, Представителю Русского этнокультурного объединения. Уважаемые гости, дорогие представители ассамблеи, депутаты районного маслихата, я хочу сюда пригласить сейчас нашего уважаемого Надир Каримовича, очень известного, всемирного известного ученого, академик. Это человек, который положил основу нашей культуры, нашей истории здесь, в Казахстане. Этот человек заслуживает очень большого уважения. Имя его с большой буквы. Я преклоняюсь перед ним за его заботу о своем народе. И тем не менее, он находит время, уделяет внимание истории, культуре, обычаи, традиции своего народа. Также вносит большой вклад в экономику нашего государства, в науку нашего государства. Надир Каримович. Чуть-чуть, чуть-чуть, всё. чуть-чуть, чуть-чуть. Сюда приглашаю Мирзоев князь Ибрагимович, член Совета Ассамблеи народов Казахстана, президент Ассоциации курдов Республики Казахстан Бербанк, профессор, академик, автор очень многих книг. Дай Бог ему здоровья, наряду своей работой вносит большой вклад в историю, культуру, обычаи, традиции своего народа, а также в дружбу народов Казахстана. Мирзоев князь Ибрагимович. Рядом с ним сидит Азиз Зияевич Алиев, Азиз Зияевич Бадырхан. Дай Бог ему здоровья. Все свои годы он отдал дружбе народов Казахстана. Профессор, академик. Дай Бог ему здоровья. Вносит большой вклад в историю, культуру своего народа, также в историю народов Казахстана. Большую делает благотворительность не только у нас в селе Жанатурмыс, но и по всему Казахстану. В прошлом году, минутку, в прошлом году он признан у нас от курдской диаспоры Казахстана человеком года. Ваши аплодисменты. Құрметті отандастар, Қазақстан жерінде 30, 130 мемлекеттің уәкілдері тұрады. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбіш Назарбаев әр уақытта айтады: халықтың көп тұрғаны біздің байлығымыз. Әр ұлттың уәкілі егер бірлік отаны бір болса, онда жүрегі де бір. Тілегі де бір, мақсаты бір, арманы бір. Сөйтіп барлығы қосқанда сонда барып біз мақсатымызға жетеміз, біз мәңгілік елміз деп айтуға болады. Солардың ішінде күрдтер бар. Күрдтер сан бойынша Қазақстанда 14 орында. Менің енді арманым сан жағынан, сапа жағынан бесінші, төртінші орынға жетсе деген арманым бар. Халықтың бірлігі біздің мақтанышымыз. Соған қуана берейік. Ал кішкене мен де орысша айтайын. Главное наше богатство – это единство народов. Если каждый народ внесет свой вклад в развитие страны, то наша страна будет именно той страной, которая войдет быстрее в число наиболее развитых 30 стран. И вот, придавая значение этому вопросу, наш президент, глава государства, лидер нации, все время подчеркивает, что единство народа является основой нашего богатства, основой нашего развития, процветания и быстрого вхождения в число 30 стран мира. И поэтому сегодня очень большой праздник. И действительно, если мы будем едиными, часто наш президент говорит «Мәңгілік ел». Это что значит? Если действительно мы будем дружны, мы будем одинаково активно развивать культуру, экономику, науку, технику нашей страны, тогда мы будем вечной народом Мәңгілік ел. Поэтому я вас всех поздравляю, желаю счастья, здоровья, вот такой же крепкой дружбой, сплоченности вперед. Ну и несколько слов на курдском скажу, иначе курды обидятся. Вот, gelê xwe me, ez gelekî îro şa me, wekî orta 130 miletê Qazaxistanê de Kurd hene. Hêca min got, Kurd hesab va yê re 13, 14 digirin. Ez dixwazim Kurd xewata xwe ve, xebata xwe ve, namûsa xwe ve, xîreta xwe ve, dengê xwe ve, xebata xwe ve derkevine yê re çara, pênca. Çimkir em gelek in. Hêca got em 50, 60 milyon in. Welê ji gelek tiştine baş dibin. Em navê Kurdan aka rind derketiye. Em wisa bikin, bêjin gota Kurd ewa значит mêrxasê Qazaxistanê ye. Şixulê baş dike, dereca Qazaxistanê bilind dike. Sewek me şav in, bêjin Kurd miletekî baş e, miletekî marîfet e, miletekî karkar e, miletekî pêş de ye. Mêrxas î marîfet. Were saxî silametiyê, bextewariyê, Prezîdentê me Nursultan Abîş Nazarbayev hemû tiştî dike çi destê, sewa yekbûna miletê me ev e. Milet, miletê me, miletê Qazaxistanê gişka re destê xwe bine destê hev, Qazaxistanê pêş de bibin. Were saxî, silametî, bextewariyê dixwazim. Amîn. Hürmetli әріптестер, құрметті қонақтар, құрметті қазақстандықтар. Біздің академигіміз Надыр Каримович баршаңызды құттықтады, айтты. Мен де біздің еліміздің мәңгілігі үшін үлкен ел, үлкен отбасы, еліміз мәңгі болсын. Қазақстан халықтарының достығы, бірлігі әр уақытта мықты болсын. Gelê cemaata me ezîz, cemaata delal. Îro Kurdê Qazaxistanê vira cejneke mezin derbas dikin. Em yekitiya gelê Qazaxistanê, dostiya gelê Qazaxistanê derbas dikin. Siyaseta Prezidentê Respublika xwe, dostiya Qazaxa û Kurda. Gelek Kurdê me îro bona Qazaxa çak bûne mêvan. Sala 1937, 44 salê de Qazaxa qebûl kirine. Em her wextê jî dibêjin Qazax elimiz em rizayimiz. Слова благодарности мы всегда выражаем нашему братскому казахскому народу, благодаря которого сегодня курды живут в земле казахов, равны среди равных. От души я поздравляю всех участников с этим знаменательным праздником. Bimbarek, pîroz be, cejna me zor spas, Assambleya Gelê Qazaxistanê, Sedrê wê Nazarbayev wekî ku 25 saliya Respublika Qazaxistanê wê derbas e, bona wê jî em bira îro cejna xwe derbas bikin. Pîroz be. Уважаемые сограждане, уважаемые наши работники Акимата, наши депутаты, наши старшие, сегодня можно пример брать с таких людей, как Надир Каримович, князь Ибрагимович. Мы, курды, частица народа Казахстана. Поэтому каждый из вас должен быть таким гражданином, всегда задавать вопросы, а что я сделал для Казахстана, для казахов. Поэтому я вас всех призываю любить ту политику, которую ведет наш президент, наше правительство. Это миролюбивая политика, это политика единства народа. Казахстан – это большая страна, Казахстан – это большая семья. Казахстан – наш общий дом. И мы своими руками, своим трудом должны делать только хорошее. Я еще раз хочу сказать большой рахмет казахскому народу. Спасибо сказать всем нациям, которые проживают в Казахстане, в том числе и своему курдскому народу. Будьте достойными гражданами своей республики. Спасибо Акимату области, района и сельского округа. У всех народов есть любимая музыка, есть история, есть любимый танец. У курдов тоже есть, и только у курдов есть. Это говенд называется. И этот танец призывает всех взяться за руки в едином танце, в дружбе, в одной семьей, под одну музыку танцевать. Но впереди всегда идут лидеры этого народа, за которыми идет ихний народ, народ нашего государства. Поэтому, Надир Каримович, мы вас очень просим возглавить этот танец. И мы здесь все сидящие, давайте присоединимся. Пусть наш Говенд войдет в книгу Гиннеса! Were keko tu zanî ji der dera dermanî ji welatê merdan şîrîne Kurdistanê Were were keko tu zanî ji der dera dermanî ji welatê merdan şîrîne Kurdistanê Ha ha. Talan kirin warê me, xayîn ketin li nav me. Ew çi hez kirinê lo, hûna dînin halê me. Talan kirin warê me, xayîn ketin li nav me. Ew çi hez kirinê lo, hûna dînin halê me. Were keko tu zanî, ji der dera dermanî, ji welatê merdan, şîrîne Kurdistanê. Were were keko tu zanî, ji der dera dermanî, ji welatê merdan, şîrîne Kurdistanê. Cane cane. Talan kirin warê me, xayîn ketin li nav me. Ewa çi hez kirin lo, hûna bînin halê me. Talan kirin warê me, xayîn ketin li nav me. Ewa çi hez kirin lo, hûna bînin halê me. Were keko tu zanî, ji der dera dermanî, ji welatê merdan, şîrîne Kurdistanê. Were were keko tu zanî, ji der dera dermanî, ji welatê merdan, şîrîne Kurdistanê. Cane cane. Bilinde. Were were keçî were were delê çiyayê Amed bilinde. Hey hey canê canê canê. Eman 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 Çiyayê Agrî bilinde. Hegulî weglî weglî weglê çiyayê Agrî bilinde. Were were xezo were were delo ez heyrana bejna te. Were were keçî were were delê ez heyrana bejna te. Hey hey. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Hey hey. Her bijî. Kubra feqiye, kevna feqiye, kevna feqiye, zimanê Kurdî. Baş û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Baş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e, zimanê Kurdî, Kurdî. Canê canê. Hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim. Hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim. Hozanê gelê gundez ez dengê Kurdistanim, ez xortê Kurdistanim, ez dengê Kurdistanim. Hozanê gelê gundez ez dengê Kurdistanim, em xortê Kurdistanim, em dengê Kurdistanê. Canê, canê. Nalî dijî Kurdistan bo wî ji dikim helbestan, bo wî ji dikim helbestan, bo wî ji dikim helbestan. Destê xwe dirêj kin em şêkin baxê Kurdistan, daynin baxê Gulîstan, şêkin baxê Gulîstan. Hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim. Hozanê gelê min dest ez dengê Kurdistanim, ez xortê Kurdistanim, em dengê Kurdistanê. Canê, canê, canê. Her bijî. Amede, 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 Ahmet Ağa. Amede, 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 Mehmet Ağa. Amede, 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 Mehmet Ağa. Amede, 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 Mehmet Ağa. Canê, canê. Her bijî govend. О, есть. Дай вам вам всем здоровья. Давайте поактивнее, успевайте танцевать, сидеть, отдыхать. Все, чтобы было у нас нормально. Итак, продолжая нашу программу, у нас сегодня в гостях танцевальная группа, детская фольклорная группа «Барбанк». Детская танцевально-фольклорная группа «Барбанк», Талгарский район, Бесогашский сельский округ. Все смотрим. Пока они танцуют, я прошу приготовиться представителям ассамблеи. Представителям Талгарского района. Дай Бог вам всем здоровья, Хвадê we gişkan sax bike. Я приглашаю сюда представителей ассамблеи здесь. Это наш уважаемый Иорданиди Георгий Константинович здесь. Асыл Алиевна Осман здесь. Клара Александровна. У нас Георгий Константинович представляет общество греков. Клара Александровна. Барлық қазақстандықтар, бүгінгі мерекемен баршаларыңызды құттықтаймын. Бүгінгі күн қандай ерекше болатын болса, былтырғы жылды Елбасымыз ассамблеяға арнап ерекше жыл еткен. Ассамблеяны құрудағы негізгі мақсат қаншама ұлттың өкілі тұрады, соның барлығына теңдік, бірлік берген. Міне, соның жемісі, соның жетістігі бүгін осындай баршамыз бас қосып сөйтіп отырғанымыз жайымыз бар. Сондықтан да осы елдің, менің алдымда сөйлеп кеткендер, бір отан, бір мақсат, бір мүдде, бір елдің азаматтарымыз. Сондықтан еліміздің гүлденіп, көркейіп, Елбасымыздың кемел саясатын асқақтатып, ұлы даланың перзенттері сияқты біз де сол ұлы даланың перзенті болуға үнімізді қосайық. Қазақ Елбасымыздың саясатында 30 елдің өркен 30 елдің қатарына қосылу, сол 30 елдің қатарына 25 жыл тәуелсіздігіміздің жемісті, жеңісті өткенімен деп барлықтарыңызды құттықтай келіп, сол жетістігіміз жемісті болып ары қарай жалғаса берсін деп барлықтарыңызды тағы да құттықтаймыз. Тек бірлігіміз бекем, достығымыз нығайсын, тұтастығымыз әр уақытта сақталсын деп соны тілеймін. Құрметті мырзалар мен ханымдар, құрметті қауым, осы бүгін үлкен мерейтой өтіп отыр. Соның бәрі, бәрі баршаңызды құттықтаймын осы мерекеменен. Дорогие общество, которое здесь собралось, разные, и малые, и женщины, аксакалы. Очень сегодня красочный, очень торжественный праздник. Я вас с этим праздником поздравляю. И самое главное, я желаю, чтобы у нас было мирное небо над головой. Чтобы мы, как наш президент говорит, одна страна, один народ. Вот так дружно, как одна семья, мы должны жить. Только тогда будет у нас в нашей стране, на нашей родине, Казахстан, мир, счастье, процветание. Вот дети наши будут только в этом случае, когда мы будем очень дружные, тогда только будут они счастливы. За процветание нашего великого Казахстана. Дорогие друзья, дорогие жители Жана Турмыс, да? Хочу, во-первых, поблагодарить, что руководство этнокультурного объединения курдов Казахстана, курдов в области пригласило на нас на это мероприятие. Хочу сказать, что мероприятия должны так и проходить. Каждый этнос должен показать свою культуру. Мы уже последние 9 лет проводим мероприятие «Мы казахстанцы», потому что вы все знаете, что мы народ Казахстана. От своего имени хотел поблагодарить этнокультурное объединение курдов Казахстана, что они всегда проводят такие масштабные мероприятия. Их много, им легче это проводить. Мне, руководителю греческого этнокультурного объединения области, проводить мероприятия сложнее, потому что у нас греков в области осталось всего 2000 человек. Но тем не менее мы прилагаем усилия с помощью других этносов, они к нам приезжают в гости, мы пытаемся сделать очень тоже такие масштабные мероприятия. Дорогие родители, дорогие друзья, вы очень пассивны. Когда такое мероприятие, вы должны быть активными. То есть, если ваш танец, у греков тоже культ танца, мы всегда поддерживаем аплодисментами. То есть, просьба, ваши дети танцуют, они стараются, они учатся, вы их поддержите. Это просто. Аплодисменты должны быть достойны выступления. Хотелось бы сказать, что нам нужно. Нам нужно, чтобы наши дети, внуки и правнуки жили в мире и согласии. И поэтому мы, старшее поколение, прикладываем все усилия, чтобы этот мир и согласие в нашем обществе был. Всем крепкого здоровья. Спасибо. Очень хороший праздник. У нас я, минут, вы не уходите, что за вами народ стоит, вы куда идете? Я еще хотел бы сказать, что Георгий Константинович у нас сейчас исполняет зам председателя по ассамблее Алматинской области. Поэтому, пожалуйста, любите, жалуйте, как говорится. Любые вопросы он всегда не оставляет без внимания по требованию любого этнокультурного объединения Алматинской области. Ну, а теперь, Георгий Константинович, а здесь наши есть греческий бар, можете танцевать? Аламжан, а? Я знаю, только Орсеп может, а вы можете? Навряд ли, я сомневаюсь. Что у нас танцует греческий бар еще. А корейский танец? Можете? Да, может. Ну, сейчас я когда скажу азербайджанский, какой шум, да, будет. Азербайджанский можете? Хорошо. Поэтому вот смотрите, азербайджанский, корейский, э, греческий, курдский. Мы все объединяем в казахский. Давай. Только встаем, встаем, все танцуем. Білгенде Заттыбектің сүйгені Сағынғанда маржан, сағынғанда маржан қалашы. Ай, бәрекелді, еще! Тербетіліп өлеңім құшағында, Бауырыма ықыласты қысамын да, Тереңдерге сүңгимін қарсағымын, Еріктелмей екпінді құшағында, Тереңдерге сүңгимін қарсағымын, Еріктелмей екпінді құшағында. Барасылым қимасым жан ашырым бары сырым қарашым сенің сырлы сәтіңді аңсадым ғой Сағынғанда маржан сағынғанда маржан қалашығы. Хей, бәрекелді! Хей, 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 хей! Тұнығы бар көзіңде таза мыңнан Сезбедіңнің екенін азабынан Көгершін бол көңілім алып ұшар Аспаныңмен бұлбұл базарыңнан Көгершін бол көңілім алып ұшар Аспаныңмен бұлбұл базарыңнан Барасың қимасың жанды жаным бары сырың Сенің сырлы сәтіңді аңсадым ғой Сағынғанда маржан сағынғанда маржан далашығы Сені іздедім алшы неге іздедің бар әлде сен неге іздедің дәл қазіргі сәттегі сағынышым Тау күнге толқыған тау күнге толқыған теңіз бетің Ай бәрекелді! Хей, хей, хей! что вытворяет. А если бы две трубы были бы? Или вообще, не знаю. Дай Бог вам всем здоровья. Сейчас, минутку. Наши рвутся в танец. Я сейчас сюда приглашу депутатов районного маслихата, а потом вы им сделаете музыкальный подарок. Хорошо? Стойте так, не уходите. Итак, я сюда приглашаю Карасайский. Карасайский у нас здесь депутат районного маслихата Мамед Ахмедович Гасанов. Но я не могу его пригласить сюда без старшего брата. Старший брат здесь сидит, дядя здесь сидит. Потом давайте мы вас объединим, тогда вы все вместе выйдете, хорошо? Да. Это сын великого легендарного человека Азиз Байларовича. Вы все знаете и помните хорошо. Енбекшиказахский район, Акбастау, заслуженный преподаватель, долгие годы. Его папа, директор школы, очень внес большой вклад в историю, культуру не только своего народа, но и в Республике Казахстан. Здесь должен был присутствовать наш уважаемый Саид Чатуев, но его нету, потому что он в делегации, они находятся в Астане. Поэтому я сейчас дам им слово, и потом от вашего имени будет музыкальный подарок. Құрметті қонақтар, жиналған қауым, уважаемые жители Карасайского района, уважаемые дорогие наши джанатурмысцы, мне повезло второй раз дважды присутствовать на мероприятии, которое организовывают в Джанатурмысе. В 90-м году мы присутствовали здесь на таком же подобном торжестве, но тогда были совсем другие условия. Мне очень приятно смотреть на материальный жизненный рост населения Джанатурмыса. И сегодня я хотел бы сказать следующее. Знаете, действительно, создание Ассамблеи народов Казахстана, которую возглавляет Нурсултан Абишевич Назарбаев, создал единую семью, как мы говорим, Мәңгілік ел. Это единственный, это просвет к стабильности, процветанию нашего государства. Когда читаешь, уважаемые Джанатурмысы, когда читаешь книгу нашего уважаемого академика Надирова, знаете, душа кровью обливается курды Казахстана. Это наша история. Когда нас сослали, тут я могу сказать спасибо Сталину, чтобы он репрессировал именно сюда. И вместе эти этнокультурные центры, которых 130, мы возглавили с прекрасным казахским народом единую мощную семью. И мы благодарны еще казахскому народу в том, что мы сегодня не забыли культуру, обычаи, традиции, все этнокультурные центры. Вот посмотрите, вместе танцуем с вами и на казахском, и на русском, и на греческом, на любом языке. Это и есть наша семья. И знаете, я хотел бы еще похвалиться. Я представитель Енбекшиказахского района и приехал не один. Со мной целая делегация. У нас в школе преподается курдский язык. Вторые, третьи, четвертые, пятые классы. Автором этих книг является председатель Ассоциации курдов Казахстана, академик профессор Мирзоев. Мы пользуемся его книгами. Поэтому сегодня такое достижение это благодаря президенту и прекрасному казахскому народу. Знаете, нельзя почтить память тех, которые до последней минуты свою жизнь отдали за стабильность, процветание народов Казахстана. Я низкий поклон, пусть земля им будет, по-русски скажу, пухом, потому что они все сделали и передали нам эту стабильный мир, передали нам нашу эту эстафету. Поэтому сегодня нельзя не вспомнить их. И во все времена, всегда, все поэты, которые есть, которых нет, благодарили казахский народ. Я хотел бы в двух строчках немножко написанное отцом стихотворение вам зачитать. Вот мы говорим, все поколения благодарны казахскому народу и президенту. Қазақстан ватанê me yê şîrîn hemû milet tê de dijîn mîna xwe bira erdekê dimînin desterxwana xwe berhev datînin. Я не буду весь куплет полностью говорить, или давайте возьмем фразу. Должны создать вот сидящие, растут дети, создать настоящих людей в духе казахстанского патриотизма. Благодарю вас, здоровья, счастья, благополучия вам, уважаемые джаннатурмысцы. Мне очень приятно сегодня присутствовать на этом торжестве, который организовал председатель Алматинской объединения курдов Руслан Алишанович. И хотелось бы сказать спасибо нашим гостям, которые приехали. Мне приятно смотреть на них. И кроме того, спасибо ансамблю, который играет на всех языках любого этноса. Спасибо вам. Здоровья, благополучия вам всем. Тебя депутатом выбирали, ты столько не волновался с программой, сколько сегодня волнуешься. Да, не волнуйся, потому что он, видите, все время вперед идет. Я сзади ему по-курдски говорю, neçe, şûnva, paşve. Дорогие гости, прежде чем микрофон дать Ахмеду Мамедовичу, я хочу вот здесь, Векиль наш сидит, я приношу извинения. Наш уважаемый Векиль, он председатель, не председатель, а член совета общественного комитета согласия, да, так называется. Поэтому я прошу его тоже сюда, пожалуйста, от нашей молодежи Республики Казахстан он принимает участие. Уважаемые односельчане, уважаемые гости, я поздравляю всех здесь присутствующих с этим праздником. Я очень рад, что имею возможность разделить с вами этот праздничный день. Пользуясь случаем, я бы хотел бы обратиться ко всему народу, который присутствует здесь. Сохранять мир, сохранять единство, относиться к друг другу доброжелательно, с пониманием. Ведь что для человека самое важное? Для человека, я думаю, самое важное, это когда живы, здоровы его близкие, друзья, родные, когда над ним мирное небо. Ведь благодаря мудрой политике нашего президента Нурсултана Абишевича Назарбаева мы имеем сегодня это у нас. А нам остается всего лишь поддержать все это. Поэтому желаю вам здоровья, благополучия, живите в мире, дружбе и согласии. Цените то, что имеете вы сегодня. Я думаю, этого будет вполне достаточно. Еще раз поздравляю вас всех. Қайырлы күн, құрметті қонақтар. Добрый день, уважаемые гости. Казахстан большая страна, большая семья. Сегодня в Казахстане более 130 народностей, самых разных конфессий и национальностей живут в мире и согласии. Самая главная задача, как говорит президент страны, создать нацию единого будущего. В Казахстане созданы все условия, развивается культура, традиция, язык всех этносов. И при этом уважительные отношения. Нас всех вместе объединяет одно общее. Мы народ Казахстана. Спасибо большое. Спасибо, дай Бог вам здоровья. Сейчас от вашего имени выступит танцевально-фольклорная группа села Жанатурмыс. Эта группа называется «Стейрк», от вашего имени выступит. И их будет сопровождать уже не ученик, а звезда эстрады Хасан Ахмедович. Хасан, выйди-ка вот сюда, чтоб тебя видели. Аплодисменты Хасану. Начали, маэстро. وردي وردي هوردي مالم درزي هوردي وردي وردي هوردي مالم درزي گچک هاته شکانه جبو هدره دی باوه گچک هاته شکانه جبو هدره دی باوه. Werdî ha werdî mala min derzî ha werdî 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 ha werdî mala min derzî Keçik hatê şîkanê ji bo hatirê tê bavê Keçik hatê şîkanê ji bo hatirê tê bavê. Çi dare ji dara miyê Leyla Leylanê Behmirasê tu qîzêlê Dew dew qurbanê Çi dare ji dara miyê Leyla Leylanê Behmirasê tu qîzêlê Dew dew qurbanê. Dil evîndarê te ye, êrîn û warê te ye, keçê te ez hez dikim, êrîn û warê te ye. Dil dil evîndarê te ye, êrîn û warê te ye, ku wer ez te hez dikim, êrîn û warê te ye. Bi şev herim jiyarim, me di destê hêjanim, ku wer ez te hez dikim, êrîn û warê te ye. Dil dil evîndarê te ye, êrîn û warê te ye, keçê te ez hez dikim, êrîn û warê te ye. Dil dil evîndarê te ye, êrîn û warê te ye, ku wer ez te hez dikim, êrîn û warê te ye. О, спасибо, аплодисменты. Я вот сокращаю программу немножко, чтобы все успели потанцевать, потому что народ еще должен потанцевать. Дорогие гости, наша ассоциация курдов Республики Казахстан в прошлом году понесла большую утрату. Мы потеряли такого очень уважаемого, известного редактора главной газеты Жияна Курд, Хаджи Сулеймана, Xortekî welatparêz. Поэтому мы все преклоняемся перед его заслугами. Он был не только редактором главной нашей газеты «Жияна Курд», в то же время автором очень многих книг, являлся почетным гражданином Илийского района, награжден многими правительственными наградами, медалью Бирлик, медалью Ассамблеи народов Казахстана. Поэтому в знак уважения я сейчас приглашу сюда всю делегацию Илийского района во главе с его братом, старшим братом Хусейна Аллас. Он же является советом старейшин. Дай Бог ему здоровья. Вносят они, Илийский район у нас вносит очень большой вклад в историю и культуру своего народа, дружбу народов республики. Поэтому я сейчас вас попрошу, пожалуйста, давайте мы одну минуту посвятим ему. Пожалуйста, все встаньте, пожалуйста, одну минуту молчания. Одну минуту молчания мы посвятим ему. А всех я вас приглашаю сюда. Вы выходите сюда. Илийский район, пожалуйста. Саги, говори. Это в память нашего редактора, главного редактора газеты Жияна Курд, Хасан Хаджи Сулейман. Спасибо. Садитесь, пожалуйста. Cemaata me Cana Turmuzi Cemaata Илийский rayonî Cemaata dûr rayonî giş ser serê me ser çavê me hatine. Bira hertim hûn şa eşk yekbûna we ve yek. Gele qewm lêzma gelek lê baş gotin Xwedê asosasya me bi serkariya apê Nadir Kinyasê İbrahim ser seraser çava hatine koma xwe. Rastî jî asosasya gelek pêza çûye gelek şixulê rind dike sewa millet sewa cemaetê. Xwedê emrê dirêj, canê sax, bextewariyê bide we gişkî de. Cana Turmiz bila sax ve helbişe riyê we bi ken eş şa. We gişkî re canê sax bextewarî dixwazim. Bira ev eyda îro ji binbar pîroz e. Hesa ji koma mîdyayê we re canê sax bextewarî dixwazim. Rastî jî me 1990 salê Cana Turmizê stadyona futbolê da jî me derbas kiriye me gelekî berfireh derbas bû, gelekî baş derbas bû. Îsal jî zaf baş derbas dibe dîsa. Dîsa jî dibên bira bimbarek be pîrozeke serkeftinê we gişkan dixwazim. Hezkirinê hev hez kin. Îsal jî civata me Qazaxistanê, miletê Qazax a. Rastî jî miletê Qazax qedrê me girtine, hurmeta me girtine heta niha jî digirin. Em gelekî miletdarê civata Qazaxan e jî. Îsal jî 130 milet heye. Gişkan re canê sax bextewariyê serkeftinê dixwazim. Bira binbar pîroz be Rustam can canê sax bextewariyê de dibirê. Спас, я думаю, не обидитесь. А, программа у нас насыщена, время всего. Я еще хочу сказать, вот ихная династия, они построили очень красивый большой мечеть не для курдов, а для всех народов, которые исповедуют ислам. Это в Ашибулаке они построили этот мечеть. Очень большой там Хератхана, как зал, да? Это зал Хередаден Вот это все они построили с поддержкой, как говорится, своего народа. Lema jî gelekî ji we re spas, gelekî ji we razî ne can saxî selametî we de. И звучит музыка. Я прошу вас возглавить этот govend. Знаю. Маэстро, дайте govend им. Один круг дайте. Спасибо. Мы поздно вышли, я чувствую. И сегодня хороший такой красивый праздник единства. Казахстан наш общий дом, где объединяя все этносы, все этносы нашего народа, это есть богатство нашего народа. Поэтому я хочу поздравить с этим праздником, пожелать вам всего хорошего. Самое главное – мир, взаимопонимание, любовь от младшего до старшего. И спасибо организаторам этого мероприятия. Я хочу поблагодарить вас всех, дорогие уважаемые гости. Спасибо вам. Будьте здоровы. Давайте мы будем краток. Пусть побольше танцуют, пляшут, гуляют. Спасибо вам. Спасибо. Sağ ol, Бинали, sağ ol. Пожалуйста, Рашид. Только все выходим, танцуем одну музыку. Cane cane. Can can. Hey, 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 hey. Selam olsun, selam olsun dostlara da selam olsun, selam olsun, selam olsun dostlara da selam olsun. Canı, canı, canı. Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Bir gün olur, bayram olur, dostlar beni hatırlasın. Selam olsun, selam olsun, bütün dostlara selam olsun, selam olsun, selam olsun, kardeşlere selam olsun. Hadi, hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Her kuş yuvasına uçar, yüreğimiz olmuş kaçar. Garip olan bundan geçer, açılsa yoluna Selam olsun, selam olsun, kardeşlere selam olsun, selam olsun, selam olsun, dostlara selam olsun. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Bir gün olur, bayram olur, dostlar beni hatırlasın. Selam olsun, selam olsun, dostlara da selam olsun, selam olsun, selam olsun, dostlara da selam olsun. У меня такое ощущение, вот вы все пришли сюда фотографироваться. Валла, вот все сидите, и никто не выходит танцевать. Все хотите, чтобы вас фотографировали, телевидение вас показывало, все. Ну такая турецкая песня, вы не выходите танцевать, да? Sağ olasın. Ладно, дай Бог вам всем здоровья. Ну, у нас здесь еще и комсомол здесь. Я вот видел, как Ибрагим, комсомол, он Серсеран Серчаван atını. Пожалуйста, никто не уходит никуда. Давайте мы слово дадим нашему селу Совет Старейшин. Здесь вот самый старший у нас Аксакал. Здесь сидит Шавки, дядь Шавки. Дай Бог ему здоровья. Рядом вот наш Сейлхан Ага сидит. Рядом с ним профессор наш Халид Мамедович сидит. Рядом с ними преподаватель нашей школы сидит. Дай Бог им здоровья. С этой стороны имам к ним присоединится. Пожалуйста, им дадим, пусть они скажут свои напутствия всем нашим гостям. И потом мы еще продолжим. Никто никуда не расходится. Все по плану идет. Итак, идемте, пожалуйста. Ваш ветеран из Совет старейшин села Жанатурмыс. Kardeşler, bacılar, sizi hep поздравить ederim. Праздникler her yıl böyle sağ selamet olun. Var olun, sağ olun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah Subhanahu ve Teala sizleri cümlezi her ili bahtlara sağ selamet şadlık ile ulaştırsın. Ve bayramlarınızda Allah mübarek etsin. Allah cümlede yaxşı günler versin. Amin. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kibari İsmail'e ve İshak'a. İnne Rabbi lesemi'u duha. Rabbi ec'alni mukime salati ve men zürriyeti Rabbena ve tekabbel duha. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أجب دعوتي بحرمة اسمك العظيم وبحرمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Allah hayırlı günler versin. Amin. Құрметті қонақтар, құрметті әкімшілік, құрметті жерлестер, қош келдіңіз осы мерекеге. Мен өте қуаныштымын сізбен. Құдай бәрінің айласында, бәрінің ауылында осындай мерекелер өткізсін. Аман болыңдар, сәлемет болыңдар. Біздің мемлекетке тыныштық тілеймін, бейбітшілік тілеймін. Әр уақытта да осындай қуаныштар болсын. Қуаныштан қуанышқа жетейік, құрметті жерлестер. Cemaat əziz, xeyir atına, əslamat atına, sərsərəmə, sərçəvana atına. Bura berdara gışkan, günde gışkan davet ava, şayik ava. Əziz cemaat, xoş geldi, safa geldiniz. Allah-u Teala hepsine belə xeyirli işler nasip etsin. Sağ olun, var olun. Belə xeyirli işlerde bulunun. Уважаемые гости, уважаемые присутствующие, представители Акимата, представители Ассамблеи народов Казахстана. От всей души я рад, что вы приняли участие на таком мероприятии. Дай Бог, чтобы всегда вот такие мероприятия проходили, чтобы в республике у нас было спокойствие, взаимопонимание, уважение, и чтобы никаких других мероприятий, я имею в виду, связанных с Ближним Востоком, с другими, не было у нас. Дай Бог вам всем здоровья, счастья. В двух словах хотел, во-первых, извиниться перед односельчанами. Наверное, все меня первый раз видят с наградами. Я в течение 45 лет ни одну медаль не носил. Пока у меня отец мархум живой был, да, заслуженный деятель, я вперед батьки не лез. Есть медали, которые я получил еще 45 лет тому назад в армии. Они уже заржавели, но носить придется. Половина из них еще в карман, да, в карман положил. Поэтому я извиняюсь, что выгляжу как белая ворона здесь. Но, да, ну, я думаю, сельчане должны знать. И должны знать то, что я многие идеи предлагал правительству, которые с опозданием, с большим опозданием только решаются. Вот в частности, слово кооперирование, создание машинотехнологической станции. Я не хвалюсь. 18-19 лет тому назад в составе ТАСИСа впервые я выдвинул это предложение создания кооперативов и создания машинотехнологической станции. Если бы в то время поверили бы Министерство сельского хозяйства, правительство, президентский аппарат, мы бы сельское хозяйство подняли бы сейчас с колен на ноги. До сих пор сельское хозяйство, вы знаете, на коленях находится. Хотя наглядным примером является, вот, например, покойный отец, покойный отец, братья мои поверили этому. И, пожалуйста, фермерское хозяйство процветает. Поэтому это одно из предложений было. Второе предложение, буквально 12 лет тому назад я представил также нашему ректору служебную записку о том, что надо с вузов снять общеобразовательные дисциплины. Это философия, политология, социология, все это перебросить 12-летку, которую планировали. До сих пор молчали. Вот недавно Ерлан Сагадиев, министр образования, только заикнулся, что надо это сделать. Но время же идет, надо республике процветать, подниматься. Но не прислушивается, потому что какой-то рядовой профессор, да еще аграрного университета, какие-то предложения предлагает. Поэтому мне не поверили и обидно. Ну, дело хозяйское, как говорится. Таких предложений много было. Мне... Вы все знаете, что даже первый раз слышите, может быть, многие. Единственный курд, ленинский стипендиат, да еще э, технического направления, инженерного. Это я. Больше не было и больше не будет ленинских стипендиатов. Да, потому что все, ленинские стипендии уже больше никому не дают. Да. Имейте в виду это. Да и э, победителем Всесоюзной Олимпиады по физике в Москве также был я. Сергей Петрович Капица, это младший, э, отец его Петр Леонидович Капица, это всемирно известные ученые. Лично мне вручали э, э, Петр Леонидович книгу за автографом, Сергей Петрович грамоту почетную. Тоже представитель курдской диаспоры. Представил я в Москве. Спасибо всем вам. Извините, если что-то не так сказал. Қымбатты жаңа тұрмыс халқындары, аспандарың ашық болсын, дастархандарың кең болсын, ынтымақтарың берік болсын, ағайын туысқан жекжаттарың жаманшылық көрмесін. Әр уақытта осындай той көп болып, біздігіміз жоғалмасын. Аллаху акбар дава. Хорошо. Че, может, хватит? Так, дорогие жители, вы не торопитесь, пожалуйста. Я знаю, вы все govend хотите. У нас в резерве Иса ждет. Потом, потом Исаю дадим, как оторвется он, все, мало не будет. Он ждет в резерве. Маэстро, музыку. Музыку дай. Мы еще уйгурам должны уделить внимание. У нас программа будет большая. Только давай танцуем, выходим, потанцевали немного. Айдай сұлу аппағым, күндей күлім қаққаным, сырын шерткен сезімдей нұрын төккен ақ таңым, арнап жүріп әнімді таңдап жүріп тапқаным, жайдарлы боз жарқыным, майда мінез мақпалым, ой ой жанайым, бақытыма балайым, ой ой жанайым, бақытыма балайым, жан түбінде жатыратып мәңгі бірге болайық, жан түбінде жатыратып мәңгі бірге болайық. Что, нету? Нету танцующих, что ли? Вы что, устали все? А? А, наверное, проголодались тяжело. Ну, потерпите, 5 минут. Хорошо, мы тогда так сделаем. Без музыки, пожалуйста, сейчас только слово дам и все. Потом одни танцы будут. У нас здесь сидит главный редактор газеты Жиана Курд, Ассоциации курдов Республики Казахстан. Хасан Абдулович здесь сидит, Алиев, поэтому я его сюда приглашаю. И вот все наша делегация из Сейбиши Казахского района приглашаю сюда. Здесь вот руководитель, зам председателя этнокультурного объединения Ебиши Казахского района здесь. Она же возглавляет и культурно-массовую работу Ебиши Казахском районе. Наш брат Исмаил, он заслуженный, его знает вся страна, ветеран Ебиши Казахского района. Я думаю, с главным редактором рядом сказать, это очень почетно. Хорошо? Так, Талгарский район. Идем, какой? Нет, все. Хорошо, все, минутку внимания. Спасибо, Руслан Ахмаджанович. Уважаемые гости, уважаемые сельчане. Я сегодня очень рад, что присутствую на этом прекрасном мероприятии. Я поздравляю всех присутствующих. Дай Бог, чтобы всегда у нас было, у нас было голубое небо над головой, чтобы всегда народы так дружно веселились. Дай Бог, чтобы эти такие мероприятия, такие праздники всегда были. Құрметті халайық, мына бүгінгі тойымызға келіп отырған мынау этнокультура әр ұлттың уәкілдері келіп отыр, солардың бәріне рахмет біздің мына қуанышымызды бөліп отырғанға. Мен өзім осы сендерді көріп мынау жал жай мынау гүлдей мынау гүл ұқсап жай жай жайнап жатқан қыз келіншек қарындас апаларымға қарап қуанып отырамын. Осы біздің қуанышты бұзам деген адамдарға арамызда орын жоқ. Біздің ашық аспанымызды бұзамын деген, бір бірімізге айдап салам деген адамдарымызға орын жоқ. Қараңыздар, мынандай қуаныш әр әр елге, әр адамға, әр үйге мен сыйлаймын. Сол үшін осы жерден үйлеріңізге барғанда осы қуанышты ала кетіңіздер. Дорогие гости, я рад сегодня, смотря на вас, очень тоже радуюсь тем, что сегодня смотрите, как все народы, все нации одинаковые, как я очень рад, смотря на это, это, чтобы достиг нам вот эта радость, наши, ну, наши ветераны, наши отцы, наши профессора, наш Елбасы, вот это все сделали для того, чтобы мы всегда вот радовались. Вот смотрите, как радостно. Gelê cemaatê, eva roja we bimbarek be pîroz be. Hemîşe sax û selamet bin. Hemîşe bira hevaltiya we qemtiya we ha bira her ra be. Evê defê dawetê hemîşe bira derê mala we be. Kê îro ev daweta organizat kiriye wan re rehmet. Eva музыканты me re музыка всегда создает нам радость и веселье. И вам того же желаю. Дорогие гости, gelê cemaatê hemîşe hev ra bin sax û selamet bin. Îro hûn çûne mala xwe evê defêş dawetê şayê bira bê derê mala we de. Zaf razî me. Я являюсь руководителем ансамбля МБШ Казахского района «Багар». В этот ансамбль входят 15 учащихся МБШ Казахского района. Я хочу сказать, привести из песни строки. «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек». Это строки о нашем Казахстане. Мирного неба вам всем, здоровья, счастья вашим семьям. Будьте всегда такими, какими мы сегодня есть. Дорогие Жанатурмысы, я поздравляю с вас с таким прекрасным праздником. Пусть всегда у вас будет прекрасно, в вашем доме, в ваших семьях. Пусть будет над нашим Казахстаном сиять ясное синее небо. Еще раз, с праздником вам, здоровья, благополучия вашим семьям. От вашего имени вот эта танцевальная фольклорная группа «Багар», вы прошлые выступления видели. Сегодня, честно говоря, я сам их попросил, ну, тяжело аж с Акбастау сюда везти. Сейчас для вас от вашего имени танцевальная группа «Бербанк» Талгарского района сделает музыкальный подарок. Хорошо? Все, давай. Раз, раз. Раз. Ц. Спасибо, спасибо. Давайте поаплодируем им. Наши де, молодцы. Вот с Талгарского района приехали, не спали сегодня. Дай Бог им здоровья, ихному руководителю. Есть такой наш брат Хасан, Хасан Сулейманович, который является руководителем, спонсором, директором. Дай Бог ему здоровья. Художественные руководители здесь, вот Мадина и Хусейн. Хусейн, ты где? Где Хусейн? Вот, вот сюда выйдите, пожалуйста, пусть увидят. Мадиночка. Мадина, вот, танцевальной группы Бамба Бербанк. Можно, давайте поаплодируем им, пожалуйста. Они без всяких корыстных целей, им за это никто не платит. Это просто они свое время, свое знание отдают, чтобы дети танцевали. Огромное вам спасибо. Самый низкий поклон вам, пожалуйста. А сейчас я хочу сюда пригласить Чатуева, нашего уважаемого брата Чатуев Флит. Это брат, старший брат нашего брата Саита, депутат э, э, Илийском районе, депутат Илийского маслихата районного. Он находится в делегации в Астане, а старший брат Флит здесь. Он сейчас поздравит Иса, а тебя попрошу массовый govend сделай-ка Иса. Да. Флит, were, как were. Савы Руслан, спасибо, что организовали для народа такое мероприятие. За это вам большое спасибо. Kurdiya baş e lê ez ê hinekî Ursî bêjim, я на русском буду говорить, чтобы все меня поняли. Спасибо этому государству, он никогда не ущемлял другие народы. Bijî dewleta Kazakhstanê, bijî miletê me Kurd. Я хочу, чтобы каждый народ знал свою культуру, свой язык, свои традиции и уважал язык и традиции других народов. В этом есть смысл жизни. Когда в поле много цветов всяких, оно смотрится в глаза и красиво. Естественно, как курд, как тоже гражданин этого Казахстана, я лично благодарен э, тем людям, которые всегда боролись за свободу нашего народа. И могу я вам сказать, Bijî Serok Apo, bijî Kurd û Kurdistan. Так, да, вот так, давай, дядь, э, брат Филит. Значит, минутку, брат Филит. Мы, курды, проявляя уважение к всем народам, проживающим рядом. Сейчас давайте мы так сделаем. Один уйгурский спойте, а потом, потому что у нас тоже много уйгуров здесь. А потом govend долго будет, чтобы я уже не останавливал. У нас в селе живут э, наши братья уйгуры. Дай Бог им здоровья, они всегда принимают самое активное участие в жизни села, в жизни района. Поэтому они присоединяются ко всем поздравлениям. И от их имени Бахат, вот Бахат здесь, Баха здесь, Баха, дай Бог ему здоровья. Он говорит, я говорить стесняюсь, а я исполню песню. Баха, ну-ка дай-ка уйгурскую такой народ. Мы же умеем уйгурский танцевать. Derew li xwe hinekî bilerzînin. Hema hinekî jar bibin da. Yandım yandım aman da İstegen surat seni Mezdim mezdim aman da İstegen surat seni Oğul adam oldu Şu kızını sevip karar Oğlunuz adam oldu Şu kızını sevip karar Ana canım anam ey Mihribanım canım ey Ana canım anam ey Yaman oldu halim ey Ana canım anam ey Mihribanım canım Ну как он исполнил, а? Профессионал, Баха, профессионал. Вот только вы не профессионалы. Ну, сейчас давайте начнем традиционный govend. Isa tu kuyi, Isayo. Tu kuyi, ala derkeve vira, пусть джамаат бата бивина. Они о том мне все спрашивают. Иса будет? Я говорю, будет. Ава вера, метр, ава вера. Иди сюда. Династия Лизгиевы. Вот вы его давно не видели. Вот. Сейчас я микрофон ему передам и без остановки. Значит, дальнейшая программа у нас такая. Смотрите, все танцуйте govend. Желающие можете спуститься. Вот я Сакалов попросил, они пошли казаны, чтобы открыли. Желающие сходите, покушайте, придете, и будем здесь танцевать. Давай. Потому что потом будет футбольный матч. Село Жанатурмыс и сборная области. Johnny, Johnny. Malê min, tu şîrîne canê min, çî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Malê min ah malê min, tu şîrîne canê min, çî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Johnny, Johnny. Bağê welatım me bû, gul û sosunum me bûn, keç û xort û jin û mêr, derde dibin serma bûn. Malê min, malê min, tu şîrîne canê min, çî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Malê min ah malê min, tu şîrîne canê min, çî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Johnny, Johnny. Bağê welatım me bûn, gul û sosunum ve bûn, keç û xort û jin û mêr, derde dibin ser xwe bûn. Malê min, malê min, tu şîrîne canê min, çi bûye welatê min, warê bav û kalê min. Malê min ah malê min, tu şîrîne canê min, çi bûye welatê min, warê bav û kalê min. Her bijî keko. Tren hate bermalan le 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 yarê Tren hate bermalan le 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 yarê Hûm aşiqê van yaran were were yarê wer ba min War aşiqê van yaran were were yarê wer ba min Ha ha Canê canê Tren hate meşiya le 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 yarê Tren hatu meşiya le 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 yarê Ew cîgerim heliya were were. Ev cîgeram heliya Were were yarê wer ba min Canê canê Bay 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 Çûm mala apê Elî Xanimê lorge Danîn ber min goştê qelî Çav reşê lorge Çûm mala apê Elî Xanimê lorge Danîn ber min goştê qelî Çav reşê lorge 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 Xanimê lorge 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 Çav reşê lorge Kêrî bîne benir hûrke Xanimê lorge Kêrî bîne benir hûrke Çav reşê lorge Bay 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 Hem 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 Canım Şime mala Ali Zaza Xanimê lorge Danît ber min goştê qaza Çav reşê lorge Şim mala apê Alî Xanimê lorge Danît ber min goştê qelî Çav reşê lorge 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 Xanimê lorge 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 Çav reşê lorge Kêrî bîne benir hûrke Xanimê lorge Kêrî bîne benir hûrke Çav reşê lorge Her bijî reşo. Têra sorê mezînîm lê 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 Têra sorê mezinî destê hina bazinî Farqîz bû îsal jînî lê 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 Farqîz bû îsal jînî keçê sebra mala min ê wey lê lê wey lê lê Her bijî şiko Vay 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 biçi jenertörümüz ha Her bijî şervan Dêre sorê biçûkî lê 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 Dêre sorê biçûkî destê hina neynûkê Farqîz bû îsa bûkê lê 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 Farqîz bû îsa bûkê Keçê sebra mala min lê wey lê lê wey lê lê Ba ba Hem hem Hay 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 Serdan sericiyan he berxudan navazından Serdan sericiyan he berxudan navazından Degi xortar xoş min he dengi geçin diluvan Degi xortar xoş min he dengi geçin diluvan Serhildan berxudan serhildan jiyana hey hey berxudan jiyana Serhildan jiyana Serhildan berxudan serhildan jiyana hey hey berxudan jiyana Serhildan jiyana Ha ha Hadi şimdi Galanka Ha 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 Hay hay Ramusa ne karê me Pêşveçûn armanca me ye Ramusa ne karê me ye Pêşveçûn armanca me ye Kurdistan li hêviya me ye Çavê wê li rêça me ye Kurdistan li hêviya me ye Çavê wê li rêça me ye Serhildan berxwedan Serhildan jiyane hey hey berxwedan jiyane Serhildan jiyane Serhildan berxwedan Serhildan jiyane hey hey berxwedan jiyane Serhildan jiyane Bijî Ahmet Her bijî Şervan Hey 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 Xim xim dore va xim xim gelin mera Ez nebim tu lezana tu nebe ez mevanım Xim xim dore va xim xim gelin mera Ez nebim tu. zalim Tu nebê ez mêvanem Ba ba Bêjim bêjim jerdî te dilo gêjim Were tu li ba min rûne Halê xweş te re bêjim Xim ximê bêjim bêjim ji derdê te dilo gêjim Were tu ba min rûne Halê xweş te re bêjim Xim ximê dorê vana Xim xim gelin mêrana Ez nebêm tu nizana Tu nebê ez mêvanim Ha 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 Can Kemra Hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim. Hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim, hevalî şoreşvanim. Hozanê gelê bindest, hozanê Kurdistanim, ez dengê Kurdistanim, ez xortê Kurdistanim. Hozanê gelê bindest, hozanê Kurdistanim, ez dengê Kurdistanim, ez xortê Kurdistanim. Vay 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 vay. Hey hey. Yaşasın Nikaragua. Kizaba. Nalin tişi Kurdistan bo vî çekim helbestan bo vî çekim helbestan bo vî çekim helbestan Nalin tişi Kurdistan bo vî çekim helbestan bo vî çekim helbestan bo vî çekim helbestan Destê xwe dirêjkin em çêkin baxê Gulistan Daynin baxê Kurdistan Daynin baxê Kurdistan Destê xwe dirêjkin em çêkin baxê Gulistan Daynin baxê Kurdistan Daynin baxê Kurdistan Hozanê bilgiranim hevalê şoreşvanim Hevalê şoreşvanim Hevalê şoreşvanim Hozanê gelê bindest Hozanê Kurdistanim Ez dengê Kurdistanim Ez xortê Kurdistanim Hozanê gelê bindest Hozanê Kurdistanim Ez dengê Kurdistanim Ez xortê Kurdistanim Ora malê bilinde Sozdar û gelê gunde Ora malê bilinde Sozdar û gelê gunde Ora malê bilinde Sozan û gelê gunde Yeri lalê bune kor Şer havî dor govende Yeri lalê bune kor Şer havî dor govende Hevalan serî hilda Zıtlar li ser govende Çapelek û lewende Şiyer li ser govende Çapelek û lewende Vay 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 Ha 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 Babo serhildane, babo berxudane, babo serhildane, babo berxudane, babo jiyana me, babo tu serokê me, babo jiyana me, babo tu serokê me. Her bijî Çeko, her bijî Çeko, her bijî. Babo girtin dîla, hawara me gundiya. Babo girtin dîla, hawara me gundiya. Hevala xwe berdabû li çiyayê Amedê da. Hevala xwe berdabû li çiyayê Amedê. Babo serhildane, babo berxudane, babo serhildane, babo berxudane, babo jiyana me, babo tu serokê me, babo jiyana me, babo tu serokê me. Welle govetran nave, bille govetran nave, welle govetran nave, bille govetran nave, wale merve nave, rabze şiyar nave, rabze şiyar nave, loy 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 loy. li gundê me nayê. Çimkî malê dinyayê bê te sebra min nayê. Bê te sebra min nayê. Loy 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 loy. Çal çal çal. Cane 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 Vere meydane Cane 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 Vere meydane Dilê min pir xweş e Bibî dîlanê Bibî dîlanê Ah, Cane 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 Vere meydane Cane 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 Vere meydane Dilê min pir xweş e Bibî dîlanê Bibî dîlanê Dilan gele xweş bû, delîl bîra geş bû, dilê dijmin reş bû, bibî dîlanê, bibî dîlanê. Dilan gele xweş bû, delîl bîro geş bû, dilê dijmin reş bû, bibî dîlanê, bibî dîlanê. Yek, du, sê, çar. Canê, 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 were meydanê. Canê, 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 were meydanê. Dilê min pir xweş e, bibî dîlanê, bibî dîlanê. Roj baş, gerilla roj baş, roj baş, gerilla roj baş, roj baş, gerilla roj baş, roj baş, gerilla roj baş. Çare, çare. Gizama. Bitirişin rojera, bi eviyas vera, bitirişin rojera, bi eviyas vera, bi vebunek vera, bi vebunek. Вы резко перешли, а тут девчонки идут, снохи. Мужчины, не уходите, встаньте. Сейчас для вас будет. Посмотрим, как вы пойдете. Встали, мужской говен. Ну-ка, встали. Скоростной дайте вот как раз. Артисты, я чую, как вы начинаете? Начинайте лицом к народу. Девчонки ушли все, видите, все собрались. Düşmenim dayı hat, şehidi var. Gerila Dest bidin hevdu mila Pêşmerge û gerila Dest bidin hevdu mila Em şev roja xweş bikin Şa bikin doza Kurda Em şev roja şa bikin Xweş bikin doza Kurda Hey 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 Bijî bijî niştiman Hey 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 Bijî yekbûna Kurdan Hey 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 Ya Kurdistan ya nema Hey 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 Bijî bijî niştiman Can can Hatim hatim Ayazdan gelen başa Kurdistan hatim hatim Ayazdan gelen başa Kurdistan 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 şuan başa Rahoşan Kurdistan Kurdistan şuan başa Ruhuşa Далекие в 75-е годы он э, организовал тогда группу такую «Курдистан». И он пел курдские песни. Сейчас вы в этом убедитесь. Но у него это продолжается династия. Его сын здесь, Радик, кто это, Радик? Вот. Его сын здесь, посмотрите, какой парень. Парень Алавера. Алавера парень. Вот, его сын. Давайте аплодисменты им, пожалуйста. Более уже 40 лет они на эстраде. Сейчас я им дам микрофон, они вас поздравят и сделают музыкальный подарок. Зима. Дорогие друзья, гости, я очень рад видеть опять свой народ в единстве. Спасибо большое нашему Руслану, нашим академикам Надыру Надыровичу, э, также Акиму этой области, что организовали этот прекрасный культурный центр. Э, Сегодня я хочу вам спеть песню, которую когда-то в далекое время я сочинил, но прежде чем эту песню излагать, я прочитаю просто русский стих о нашем многострадальном курдском нации и земли. Рахмет сіздерге Қазақстан. Бірге болсын Курдистан. Осы өмірге илайық, махаббатым жері сыйлайық. Живет легендарный и смелый народ на юге от озера Вана, где забрался средь ущелий, сердито ревет в высоких голах Курдистана. Живет он вечной вражды, рабом не быть супостата, покинул родные поля и сады с плодородных долин Ефрата. А если внезапно враги набегут с холодных и темных ущелий, то тогда по врагу засвистят пули там, где курды засели. За родину станет мальчик и дед, за счастье, за мирный свой труд. И я посылаю горячий привет вам, независимый курд. Bijî Kurdistan! Продолжаем. Bêje bavo can Welat imkanî Bêje daim can Kurdistan kanî Bêje bavo can Welat imkanî Bêje daim can Kurdistan kanî Îro ez vatiyim Rubba digeriyim Can raviyim Kurdistan kanî. Û ez watiyim, riba digeriyim, Canan raviyim, Kürdistan kaniyim. Танцуем, танцуем все! Heyramızda bu kıyamın kaniyi Şirat girdiği hatta İraniyi Heyramızda bu kıyamın kaniyi Şirat girdiği hatta İraniyi Toprağın bucbu rıbayı diniyi Can Arabiyin Kürdistan kaniyi Toprağın bucbu rıbayı diniyi Can Arabiyin Kürdistan kaniyi Bizi Kürdistan! Kürdistan'ı şvan pervare Çesana mivana Din havvara Kürdistan'ı şvan pervare Çesana mivana Din havvara Bu da divan Tabi Kürdistan'a Canan raviyin Kürdistan dine Bu da divan Tabi Kürdistan'a Canan raviyin Kürdistan dine Asker ketje Nabgın dada Magri magri Dae magri Asker ketje Nabgın dada Magri magri Dae magri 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 Dae magri Zaman khara Abdi dana Magri magri Dae magri Zaman khara Abdi dana Xote girda Bergirlana Magri magri Dae magri Xote girda Bergirlana Magri magri Dae magri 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 Dae magri Zaman khara Abdi dana Magri magri Dae magri Zaman khara Abdi dana Fatih'ten duru da da Dallaletten duru da da Fatih'ten duru da da Dallaletten duru da da Bişişer kurbada Fatih deri kırda da Bişişer kurbada Fatih deri kırda da Divara divara Fatıma vara ditim vara lili Divara divara Fatıma vara ditim vara lili Jale jale Ha ha Fatıma gülla tatika, Dara gülla tatika, Fatıma gülla tatika, Dara gülla tatika, Kasbazda dissa dissa, Ceylana lela veda, Kasbazda dissa dissa, Ceylana lela veda. Divara, divara, Fatıma vara, ditim vara, lili. Divara, divara, Fatıma vara, ditim vara, lili. Waniki wahaniki dibli gidiye tadgo yamma Waniki wahaniki dibli gidiye tadgo yamma Waniki wahaniki dibli gidiye tadgo yamma Waniki wahaniki. Bijî Kurdistan! Ha ha. Eşume gelli zila zila mam Kurdistan Eşume gelli zila zila mam Kurdistan Variki vahariki libli gidiye tengo yanma Variki vahariki libli gidiye tengo yanma Cane cane Şükle le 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 şükle le le yama Şükle le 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 vaz kurban şama Şükle le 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 şükle le le yama Şükle le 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 vaz kurban şama Her bijî Kurdistan! Şükle keçen ser gomendi şükle le le yama La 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 gomenda Ez hayrana van şama Şükle le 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 şükle le le yama Şükle le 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 Vaz kurbanı van şama Hayli di le le dini Tübdela rammedini Hayli di le le dini Tut khazar rammedini Canı canı Şami dere şu melek Hayli di le dini Şami dere şu melek Tüm khazar rammedini Hayli di le dini Tübdela rammedini Hayli di le dini Tüm khazar rammedini Tabka khazale bele bele ne cave vay vay Tabka dalale bele bele izak dale vay Yakşta belavi khazale spem bala bele vay Yakşta belavi dalale izak dale vay Cane cane Hadaş! Her bizi Kürdistan! Her bizi İsa! Her bizi Reşid! Her bizi Restam! از خزالاخ ندم کسا کساله وای از دلالاخ ندم کسا کساله وای یکتا وای وای خزاله بیم بالا کبله وای یکتا بلانیم دلاله چیزا کداله وای هش! Her bijî Ahmet! Cane cane Cave khazalale belak bim bala kabale vay Cave dalale belak bim bala kabale vay Az khazalakh nadım kesa kesale vay Az dalalakh nadım kiza kırdale vay Cane cane Ha ha Sibelova evare vasakilim berpale Sibelova evare vasakilim berpale Querido perişane Yevre dala sinami Querido perişane Yevre dala sinami Vala vala sinami vala Şavra şivare Gel dali vale Sinami vale Vala vala sinami vale Şavra şivare Sinami vale Hey! Vay sinemi sinemi gel dolabını dostonu Vay sinemi sinemi gel dolabını dostonu Tübe kızabı kırdani gel dolabını dostonu Tübe kızabı kırdani Vala vala sinemi vala Çavra şimale gel dani vala Sinemi vala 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 sinemi vala Gel dani vala Sinemi vala Hey! Şemşeri Mevladiya hak şere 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 şemşeri Mevladiya ino meydanı şere hak şere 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 süpür meydanı şere cam şere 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 süpür meydanı şere. Her jawab Raşid. Her bijî Kurdistan, her bijî İsa. Şemşeri Mevladiya ah şere şere şere. Şemşeri Mevladiya dilumen gane şere. Cibeyde ye arciya ah şere şere şere. Cibeyde ye arciya su bir meydan şere. Ah şere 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 su bir meydan şere. Can şere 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 su bir meydan şere. Bijî Kurdistan. Баха, баху хотите или нет? А то рвется вам дискотеку 2-3 минуты показать. Ну хорошо, давайте мы так сделаем. Музыканты все, пожалуйста, посмотрите на меня. Вот сюда выйдите, пожалуйста, все музыканты вот на линию выйдите. Кемал. Вот так. Вот все музыканты, в основном на которых все наши мероприятия прихо- проходят. Дай Бог им всем здоровья. Сегодняшнее это мероприятие аппаратуры обеспечил Ахмед Кулиев. Самый сильная аппаратура области. Я чье имя говорю, шаг вперед, чтобы народ вас видел. Вот так, вот. Аплодисменты ему, Ахмед, спасибо. Основоположники группа Иса Рашид, вы знаете, он очки одел, это не от зрения, а от солнца. Э, но сегодня поэтому и солнца нету. Иса Лезгиев. О, Асан. Рядом с ним стоит наш братишка Ширин, Ширин Ша, Шико. А, аплодисменты. А, Так, все. Так, в эту сторону стоит рядом с Ахмедом Рашид Лезгиев. Вот. Так, с той стороны рядом с Ширином стоит Хасан, клавишный композитор всех поколений. Вот. Ну и вот этот маленький партизан. Вы его знаете все? Его зовут? Правильно, а то я думал, Матвей скажете сейчас. Рустам, аплодисменты ему! Вот так, он без вас ничего не может делать. В эту сторону от Рашида наш сын великого уйгурского народа. Он поет на всех языках. И уйгурский, казахский, русский, курдский, э, замане чукчи. Аре, Баха! Баха, давай. Вот. Рядом с ним стоит такой же композитор, клавишник, э, зять детей, Руслан. Да, Руслан Хабимели. Аре, да. Чья Хасан, что ты кенни? Но я теперь с гордостью представляю вам восходящую звезду, над которым работали такие знаменитые певцы, как Иса, Рашид, Рустам, Ширин, Хасан, Руслан, Баха и я. Хасан, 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 Аре, я тебе дам побужал. Это Хасан Ахмед Оглы. Это, дай Бог ему здоровья. Рядом с ним стоит нашего вот уважаемого Ахмеда, я уже представлял его, Радик. Радик, вперед, пожалуйста. О. И вот это наш зурначист, который на одной трубе делает музыку всех народов. Эльбаги! Вот этот парень, который претендует на второе место среди курдов по росту. Салых, Салых, дай бог ему здоровья. Один из сильнейших сазбендов. Он, вы видите, как виртуозно он играет. И поет, и играет. Ну, здесь а Мустафая нету. Здесь многих другие еще ансамбли здесь были. Вот с группы Орсе были. Они ушли. В вашем лице я хочу выразить благодарность. Огромное спасибо всем музыкантам, которые, не щадя свое время, дарите музыку людям, работайте над историей, над культурой своего народа и радуйте другие народы. Наши самые теплые аплодисменты вам! Ну и ходишь в разве ходишь либина. Спасибо всем, спасибо. Кемала вы все знаете, я думаю, дай Бог ему здоровья. Спасибо, если мало было. Алейкум салам. Спасибо вам за организацию. Спасибо, спасибо. Когда начал петь, я ногой когда начал делать, то я знаю, что он Сейчас мы.